Welcome to this beginner-friendly story. First, you will hear the story with subtitles, then with a translation, and finally without subtitles or translation to test your Spanish. El patito feo. En una granja rodeada de árboles altos y un hermoso lago, Mamá Pata esperaba con emoción a que sus huevos se rompieran. Había construido su nido en un lugar seguro, entre unas hojas secas y ramas suaves. Un día, con el sol brillando en el cielo, los huevos comenzaron a moverse. ¡Crac! ¡Crac! Uno por uno, fueron saliendo los patitos, todos amarillos y esponjosos. Pero aún quedaba un huevo más, el más grande de todos. Mamá Pata se preocupó, porque tardaba en romperse. Pasaron unas horas y finalmente, con un gran esfuerzo, el huevo se rompió. De allí salió un patito diferente. No era amarillo como los demás, su plumaje era gris y sus patas eran más largas. Los otros patitos lo miraron con curiosidad, y algunos empezaron a reírse. ¡Qué raro eres! No te pareces a nosotros, dijeron. Mamá Pata, aunque sorprendida, lo aceptó con cariño. Puede que seas diferente, pero sigues siendo mi hijo, le dijo con ternura. Los días pasaron y el pequeño patito intentaba encajar con sus hermanos. Pero ellos no querían jugar con él. Se burlaban de su aspecto y lo dejaban de lado. Hasta los otros animales de la granja murmuraban sobre lo extraño que era. El patito gris se sentía solo y triste. Se preguntaba por qué no podía ser como los demás. A pesar de todo, intentó seguir adelante, pero cada día se hacía más difícil. Hasta que, un día, decidió tomar una decisión que cambiaría su vida para siempre. El patito gris no aguantó más las burlas. Sus hermanos lo empujaban, los otros animales lo miraban con desprecio y nadie quería estar con él. Se sentía triste y solo. Un día, con lágrimas en los ojos, decidió irse de la granja. Tal vez en otro lugar me acepten, pensó. Caminó y caminó hasta llegar a un pantano. Allí vio unos patos salvajes que nadaban libremente. Se acercó con timidez, pero en cuanto lo vieron, se rieron. «Eres muy feo para estar con nosotros», le dijeron. El pobre patito se sintió aún peor y siguió su camino. Pasó el tiempo y el patito gris aprendió a sobrevivir solo. Se escondía en los arbustos, buscaba comida en los charcos y dormía bajo las estrellas. Pero el frío del invierno llegó. La nieve cubrió todo y el patito tenía hambre y frío. Sus plumas apenas lo protegían del viento helado. Un día, vio una casa en medio del bosque. Con las fuerzas que le quedaban, caminó hasta la puerta. «Tal vez aquí me ayuden», pensó. Una anciana abrió la puerta y lo miró con curiosidad. «Oh, un patito extraño». «Bueno, puedes quedarte aquí», dijo con una sonrisa. El patito pensó que, por fin, tendría un hogar. Pero dentro de la casa vivían un gato y una gallina. Ellos no tardaron en burlarse de él. «¿Puedes poner huevos?», preguntó la gallina. «¿Puedes ronronear y cazar ratones?», dijo el gato. El patito bajó la cabeza. No sabía hacer nada de eso. Se sentía diferente, fuera de lugar. Después de unos días, se dio cuenta de que tampoco era feliz allí. Así que decidió irse y seguir su camino. El invierno fue duro. Pasó hambre, frío y estuvo a punto de congelarse en el lago helado. Pero algo increíble estaba por suceder. El invierno fue el peor momento de su vida. Los días eran fríos, la nieve cubría todo y el patito apenas podía encontrar comida. Se refugiaba en los rincones más escondidos, esperando que el sol volviera a brillar. Una tarde, el viento soplaba fuerte y el patito, agotado, se acostó cerca de un lago congelado. Estaba tan débil que casi no podía moverse. Sintió que sus ojos se cerraban poco a poco, como si su cuerpo ya no tuviera fuerzas para seguir. Justo cuando parecía que todo estaba perdido, un campesino pasó por allí. Al ver al pobre patito temblando de frío,
lo levantó con cuidado y lo llevó a su casa. «Pobre animalito, debes estar congelado», dijo el hombre, envolviéndolo en un saco caliente. El patito pasó unas semanas en aquella casa. Aunque el campesino era amable, los niños de la casa jugaban bruscamente con él, tirándole de las plumas y asustándolo con ruidos fuertes. Al no sentirse feliz allí, decidió escapar en cuanto recuperó fuerzas. Con la llegada de la primavera, el mundo cambió. La nieve se derritió, los árboles recuperaron su color y los pájaros cantaban otra vez. El patito sintió que su corazón latía más fuerte. «He sobrevivido al invierno. ¿Qué pasará ahora?», pensó. Un día, mientras caminaba cerca de un lago, vio algo que lo dejó sin palabras. Un grupo de aves grandes y elegantes nadaba en el agua. Tenían cuellos largos, plumas blancas y se movían con una gracia impresionante. El patito se escondió detrás de unos arbustos y los observó con admiración. «¡Qué hermosos son! Jamás podrían aceptar a alguien tan feo como yo», pensó con tristeza. Pero algo en su interior lo impulsó a acercarse. Lentamente, caminó hacia el agua y vio su reflejo. Su corazón dio un vuelco. El agua clara le devolvió una imagen que no reconocía. Ya no era el patito pequeño y gris de antes. Sus plumas eran blancas como la nieve, su cuello era largo y elegante, y sus patas fuertes lo sostenían con orgullo. No era un patito feo, era un cisne. En ese momento, los otros cisnes lo vieron, en lugar de rechazarlo, se acercaron con amabilidad. «Bienvenido, hermano», le dijeron. El patito, que ahora sabía que nunca había sido un patito, sino un cisne desde el principio, sintió una felicidad que nunca antes había conocido. Se unió a ellos y, por primera vez, nadó con confianza en el agua. Los demás animales que antes lo despreciaban lo miraban desde la orilla, sorprendidos. Nadie podía creer que aquel patito feo se hubiera convertido en el ave más hermosa del lago. El cisne alzó su cuello con orgullo, pero no con arrogancia. Sabía lo que era sentirse rechazado, solo y triste. Pero ahora entendía que nunca había sido feo, simplemente era diferente, y solo necesitaba tiempo para descubrir su verdadera naturaleza. Desde ese día, vivió feliz, volando libre por el cielo y nadando los lagos con su nueva familia. Ya no sentía tristeza ni soledad. Había encontrado su lugar en el mundo. Y así, el patito feo, que nunca fue feo, sino solo diferente, aprendió que a veces solo hace falta tiempo para descubrir quiénes somos en realidad. Fin. Then with the translation, The Ugly Duckling. El patito feo. On a farm surrounded by tall trees and a beautiful lake, En una granja rodeada de árboles altos y un hermoso lago, Mother Duck eagerly awaited her eggs to hatch. Mamá Pata esperaba con emoción a que sus huevos se rompieran. She had built her nest in a safe place, among dry leaves and soft branches. Había construido su nido en un lugar seguro, entre unas hojas secas y ramas suaves. One day, with the sun shining in the sky, the eggs began to move. Un día, con el sol brillando en el cielo, los huevos comenzaron a moverse. Crack, crack. One by one, the ducklings emerged. Crack, crack. Uno por uno, fueron saliendo los patitos. All yellow and fluffy. But there was still one more egg, the biggest of all. Todos amarillos y esponjosos. Pero aún quedaba un huevo más, el más grande de todos. Mother Duck grew worried because it was taking longer to hatch. Mamá Pata se preocupó, porque tardaba en romperse. Hours passed, and finally, with great effort, the egg cracked open. Pasaron unas horas y finalmente, con un gran esfuerzo, el huevo se rompió. Out came a different duckling. He was not yellow like the others. His feathers were gray, and his legs were longer. De allí salió un patito diferente. No era amarillo como los demás. Su plumaje era gris y sus patas eran más largas. The other ducklings looked at him curiously, and some began to laugh. You look so strange.
Los otros patitos lo miraron con curiosidad, y algunos empezaron a reírse. ¡Qué raro eres! You don't look like us, they said. No te pareces a nosotros, dijeron. Mother Duck, though surprised, accepted him with love. Mamá Pata, aunque sorprendida, lo aceptó con cariño. You may be different, but you are still my child, she told him tenderly. Puede que seas diferente, pero sigues siendo mi hijo, le dijo con ternura. Days passed, and the little duckling tried to fit in with his siblings. Los días pasaron y el pequeño patito intentaba encajar con sus hermanos. But they did not want to play with him. They made fun of his appearance and left him out. Pero ellos no querían jugar con él. Se burlaban de su aspecto y lo dejaban de lado. Even the other animals on the farm whispered about how strange he was. Hasta los otros animales de la granja murmuraban sobre lo extraño que era. The gray duckling felt lonely and sad. El patito gris se sentía solo y triste. He wondered why he couldn't be like the others. Se preguntaba por qué no podía ser como los demás. Despite everything, he tried to keep going, but each day became harder. A pesar de todo, intentó seguir adelante, pero cada día se hacía más difícil. Until one day, he made a decision that would change his life forever. Hasta que, un día, decidió tomar una decisión que cambiaría su vida para siempre. The gray duckling could no longer endure the teasing. El patito gris no aguantó más las burlas. His siblings pushed him. The other animals looked at him with disdain, and no one wanted to be with him. Sus hermanos lo empujaban, los otros animales lo miraban con desprecio y nadie quería estar con él. He felt sad and alone. Se sentía triste y solo. One day, with tears in his eyes, he decided to leave the farm. Un día, con lágrimas en los ojos, decidió irse de la granja. Maybe somewhere else, they will accept me, he thought. Tal vez en otro lugar me acepten, pensó. He walked and walked until he reached a swamp. Caminó y caminó hasta llegar a un pantano. There, he saw some wild ducks swimming freely. Allí vio unos patos salvajes que nadaban libremente. He approached timidly, but as soon as they saw him, they laughed. Se acercó con timidez, pero en cuanto lo vieron, se rieron. You're too ugly to be with us, they said. Eres muy feo para estar con nosotros, le dijeron. The poor duckling felt even worse and continued on his way. El pobre patito se sintió aún peor y siguió su camino. Time passed, and the gray duckling learned to survive on his own. Pasó el tiempo y el patito gris aprendió a sobrevivir solo. He hid in the bushes, searched for food in puddles, and slept under the stars. Se escondía en los arbustos, buscaba comida en los charcos y dormía bajo las estrellas. But then winter arrived. Snow covered everything, and the duckling was cold and hungry. Pero el frío del invierno llegó. La nieve cubrió todo y el patito tenía hambre y frío. His feathers barely protected him from the icy wind. Sus plumas apenas lo protegían del viento helado. One day, he saw a house in the middle of the forest. Un día, vio una casa en medio del bosque. With the little strength he had left, he walked up to the door. Con las fuerzas que le quedaban, caminó hasta la puerta. Maybe someone here will help me, he thought. Tal vez aquí me ayuden, pensó. An old woman opened the door and looked at him curiously. Una anciana abrió la puerta y lo miró con curiosidad. Oh, a strange little duck. Oh, un patito extraño. Well, you can stay here, the old woman said with a smile. Bueno, puedes quedarte aquí, dijo con una sonrisa. The duckling thought that, at last, he would have a home. El patito pensó que, por fin, tendría un hogar. But inside the house lived a cat and a hen. Pero dentro de la casa vivían un gato y una gallina. They wasted no time in making fun of him. Ellos no tardaron en burlarse de él. Can you lay eggs?
asked the hen. ¿Puedes poner huevos? Preguntó la gallina. Can you purr and catch mice? Said the cat. ¿Puedes ronronear y cazar ratones? Dijo el gato. The duckling lowered his head. He didn't know how to do any of those things. El patito bajó la cabeza. No sabía hacer nada de eso. He felt different, out of place. After a few days, Se sentía diferente, fuera de lugar. Después de unos días, he realized that he wasn't happy there either. se dio cuenta de que tampoco era feliz allí. So he decided to leave and continue on his way. Así que decidió irse y seguir su camino. Winter was harsh. He suffered from hunger and cold and nearly froze in the icy lake. El invierno fue duro. Pasó hambre, frío y estuvo a punto de congelarse en el lago helado. But something incredible was about to happen. Pero algo increíble estaba por suceder. Winter was the worst time of his life. El invierno fue el peor momento de su vida. The days were cold, snow covered everything, and the duckling could barely find food. Los días eran fríos, la nieve cubría todo y el patito apenas podía encontrar comida. He hid in the most secluded corners, waiting for the sun to shine again. Se refugiaba en los rincones más escondidos, esperando que el sol volviera a brillar. One afternoon, the wind blew strongly, Una tarde, el viento soplaba fuerte and the exhausted duckling lay down near a frozen lake. y el patito, agotado, se acostó cerca de un lago congelado. He was so weak that he could barely move. Estaba tan débil que casi no podía moverse. He felt his eyes slowly closing, Sintió que sus ojos se cerraban poco a poco, as if his body no longer had the strength to keep going. como si su cuerpo ya no tuviera fuerzas para seguir. Just when it seemed that all hope was lost, Justo cuando parecía que todo estaba perdido, a farmer passed by. un campesino pasó por allí. Seeing the poor duckling shivering from the cold, Al ver al pobre patito temblando de frío, he carefully picked him up and took him home. lo levantó con cuidado y lo llevó a su casa. Poor little creature, you must be frozen, said the man, wrapping him in a warm sack. Pobre animalito, debes estar congelado, dijo el hombre, envolviéndolo en un saco caliente. The duckling spent a few weeks in the farmer's house. El patito pasó unas semanas en aquella casa. Although the man was kind, the children in the house played roughly with him. Aunque el campesino era amable, los niños de la casa jugaban bruscamente con él, Pulling his feathers and scaring him with loud noises. tirándole de las plumas y asustándolo con ruidos fuertes. Not feeling happy there, he decided to escape as soon as he regained his strength. Al no sentirse feliz allí, decidió escapar en cuanto recuperó fuerzas. With the arrival of spring, the world changed. Con la llegada de la primavera, el mundo cambió. The snow melted, the trees regained their color, and the birds sang once again. La nieve se derritió, los árboles recuperaron su color y los pájaros cantaban otra vez. The duckling felt his heart beating faster. El patito sintió que su corazón latía más fuerte. I have survived the winter. What will happen now? He wondered. He sobrevivido al invierno. ¿Qué pasará ahora?, pensó. One day, while walking near a lake, he saw something that left him speechless. Un día, mientras caminaba cerca de un lago, vio algo que lo dejó sin palabras. A group of large, elegant birds swam in the water. Un grupo de aves grandes y elegantes nadaba en el agua. They had long necks, white feathers, and moved with incredible grace. Tenían cuellos largos, plumas blancas y se movían con una gracia impresionante. The duckling hid behind some bushes and watched them in admiration. El patito se escondió detrás de unos arbustos y los observó con admiración. How beautiful they are! ¡Qué hermosos son! They could never accept someone as ugly as me, he thought sadly. Jamás podrían aceptar a alguien tan feo como yo, pensó con tristeza. But something inside him urged him to move closer.
pero algo en su interior lo impulsó a acercarse. Slowly, he walked toward the water and saw his reflection. His heart skipped a beat. Lentamente, caminó hacia el agua y vio su reflejo. Su corazón dio un vuelco. The clear water reflected an image he did not recognize. El agua clara le devolvió una imagen que no reconocía. He was no longer the small, gray duckling he once was. Ya no era el patito pequeño y gris de antes. His feathers were as white as snow, his neck was long and elegant, Sus plumas eran blancas como la nieve, su cuello era largo y elegante, and his strong legs held him with pride. y sus patas fuertes lo sostenían con orgullo. He was not an ugly duckling. He was a swan. No era un patito feo, era un cisne. At that moment, the other swans saw him, En ese momento, los otros cisnes lo vieron. and instead of rejecting him, they approached him kindly. En lugar de rechazarlo, se acercaron con amabilidad. Welcome, brother, they said. Bienvenido, hermano, le dijeron. The duckling, who now knew he had never been a duckling, El patito, que ahora sabía que nunca había sido un patito, but a swan from the very beginning, felt a happiness he had never known before. sino un cisne desde el principio, sintió una felicidad que nunca antes había conocido. He joined them and, for the first time, swam confidently in the water. Se unió a ellos y, por primera vez, nadó con confianza en el agua. The other animals who had once despised him watched from the shore, astonished. Los demás animales que antes lo despreciaban lo miraban desde la orilla, sorprendidos. No one could believe that the ugly duckling had become the most beautiful bird in the lake. Nadie podía creer que aquel patito feo se hubiera convertido en el ave más hermosa del lago. The swan lifted his neck with pride, but not with arrogance. El cisne alzó su cuello con orgullo, pero no con arrogancia. He knew what it was like to feel rejected, lonely, and sad. Sabía lo que era sentirse rechazado, solo y triste. But now he understood that he had never been ugly. Pero ahora entendía que nunca había sido feo. He had simply been different Simplemente era diferente, and had only needed time to discover his true nature. y solo necesitaba tiempo para descubrir su verdadera naturaleza. From that day on, he lived happily, Desde ese día, vivió feliz, soaring freely through the sky and swimming in the lakes with his new family. volando libre por el cielo y nadando los lagos con su nueva familia. He no longer felt sadness or loneliness. Ya no sentía tristeza ni soledad. He had found his place in the world. Había encontrado su lugar en el mundo. And so, the ugly duckling, who had never really been ugly, Y así, el patito feo, que nunca fue feo, only different, learned that sometimes, all we need is time to discover who we truly are. sino solo diferente, aprendió que a veces solo hace falta tiempo para descubrir quiénes somos en realidad. The end. Fin. And finally, without subtitles or translation to test your Spanish. El patito feo. En una granja rodeada de árboles altos y un hermoso lago, mamá Pata esperaba con emoción a que sus huevos se rompieran. Había construido su nido en un lugar seguro, entre unas hojas secas y ramas suaves. Un día, con el sol brillando en el cielo, los huevos comenzaron a moverse. Crack, crack. Uno por uno, fueron saliendo los patitos, todos amarillos y esponjosos. Pero aún quedaba un huevo más, el más grande de todos. Mamá Pata se preocupó, porque tardaba en romperse. Pasaron unas horas y finalmente, con un gran esfuerzo, el huevo se rompió. De allí salió un patito diferente. No era amarillo como los demás, su plumaje era gris y sus patas eran más largas. Los otros patitos lo miraron con curiosidad, y algunos empezaron a reírse. ¡Qué raro eres! No te pareces a nosotros, dijeron. Mamá Pata, aunque sorprendida, lo aceptó con cariño. Puede que seas diferente, pero sigues siendo mi hijo, le dijo con ternura. Los días pasaron y el pequeño patito intentaba encajar con sus hermanos.
Pero ellos no querían jugar con él. Se burlaban de su aspecto y lo dejaban de lado. Hasta los otros animales de la granja murmuraban sobre lo extraño que era. El patito gris se sentía solo y triste. Se preguntaba por qué no podía ser como los demás. A pesar de todo, intentó seguir adelante, pero cada día se hacía más difícil. Hasta que, un día, decidió tomar una decisión que cambiaría su vida para siempre. El patito gris no aguantó más las burlas. Sus hermanos lo empujaban, los otros animales lo miraban con desprecio y nadie quería estar con él. Se sentía triste y solo. Un día, con lágrimas en los ojos, decidió irse de la granja. Tal vez en otro lugar me acepten, pensó. Caminó y caminó hasta llegar a un pantano. Allí vio unos patos salvajes que nadaban libremente. Se acercó con timidez, pero en cuanto lo vieron, se rieron. «Eres muy feo para estar con nosotros», le dijeron. El pobre patito se sintió aún peor y siguió su camino. Pasó el tiempo y el patito gris aprendió a sobrevivir solo. Se escondía en los arbustos, buscaba comida en los charcos y dormía bajo las estrellas. Pero el frío del invierno llegó. La nieve cubrió todo y el patito tenía hambre y frío. Sus plumas apenas lo protegían del viento helado. Un día, vio una casa en medio del bosque. Con las fuerzas que le quedaban, caminó hasta la puerta. «Tal vez aquí me ayuden», pensó. Una anciana abrió la puerta y lo miró con curiosidad. «Oh, un patito extraño». «Bueno, puedes quedarte aquí», dijo con una sonrisa. El patito pensó que, por fin, tendría un hogar. Pero dentro de la casa vivían un gato y una gallina. Ellos no tardaron en burlarse de él. «¿Puedes poner huevos?», preguntó la gallina. «¿Puedes ronronear y cazar ratones?», dijo el gato. El patito bajó la cabeza. No sabía hacer nada de eso. Se sentía diferente, fuera de lugar. Después de unos días, se dio cuenta de que tampoco era feliz allí. Así que decidió irse y seguir su camino. El invierno fue duro. Pasó hambre, frío y estuvo a punto de congelarse en el lago helado. Pero algo increíble estaba por suceder. El invierno fue el peor momento de su vida. Los días eran fríos, la nieve cubría todo y el patito apenas podía encontrar comida. Se refugiaba en los rincones más escondidos, esperando que el sol volviera a brillar. Una tarde, el viento soplaba fuerte y el patito, agotado, se acostó cerca de un lago congelado. Estaba tan débil que casi no podía moverse. Sintió que sus ojos se cerraban poco a poco, como si su cuerpo ya no tuviera fuerzas para seguir. Justo cuando parecía que todo estaba perdido, un campesino pasó por allí. Al ver al pobre patito temblando de frío, lo levantó con cuidado y lo llevó a su casa. «Pobre animalito, debes estar congelado», dijo el hombre, envolviéndolo en un saco caliente. El patito pasó unas semanas en aquella casa. Aunque el campesino era amable, los niños de la casa jugaban bruscamente con él, tirándole de las plumas y asustándolo con ruidos fuertes. Al no sentirse feliz allí, decidió escapar en cuanto recuperó fuerzas. Con la llegada de la primavera, el mundo cambió. La nieve se derritió, los árboles recuperaron su color y los pájaros cantaban otra vez. El patito sintió que su corazón latía más fuerte. «He sobrevivido al invierno, ¿qué pasará ahora?», pensó. Un día, mientras caminaba cerca de un lago, vio algo que lo dejó sin palabras. Un grupo de aves grandes y elegantes nadaba en el agua. Tenían cuellos largos, plumas blancas y se movían con una gracia impresionante. El patito se escondió detrás de unos arbustos y los observó con admiración. «¡Qué hermosos son! Jamás podrían aceptar a alguien tan feo como yo», pensó con tristeza. Pero algo en su interior lo impulsó a acercarse. Lentamente, caminó hacia el agua y vio su reflejo. Su corazón dio un vuelco. El agua clara le devolvió una imagen que no reconocía. Ya no era el patito pequeño y gris de antes.
Sus plumas eran blancas como la nieve, su cuello era largo y elegante, y sus patas fuertes lo sostenían con orgullo. No era un patito feo, era un cisne. En ese momento, los otros cisnes lo vieron, y en lugar de rechazarlo, se acercaron con amabilidad. «Bienvenido, hermano», le dijeron. El patito, que ahora sabía que nunca había sido un patito, sino un cisne desde el principio, sintió una felicidad que nunca antes había conocido. Se unió a ellos y, por primera vez, nadó con confianza en el agua. Los demás animales que antes lo despreciaban lo miraban desde la orilla, sorprendidos. Nadie podía creer que aquel patito feo se hubiera convertido en el ave más hermosa del lago. El cisne alzó su cuello con orgullo, pero no con arrogancia. Sabía lo que era sentirse rechazado, solo y triste. Pero ahora entendía que nunca había sido feo, simplemente era diferente, y solo necesitaba tiempo para descubrir su verdadera naturaleza. Desde ese día, vivió feliz, volando libre por el cielo y nadando los lagos con su nueva familia. Ya no sentía tristeza ni soledad. Había encontrado su lugar en el mundo. Y así, el patito feo, que nunca fue feo, sino solo diferente, aprendió que a veces solo hace falta tiempo para descubrir quiénes somos en realidad. Fin.